إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou poz noumem enn kestion, seki nou apel enn pese, enn dezobeisans Allah, ki lefe ou panse li kapav fer? Kone, parski mwa, mo gagn traka si mo rant an retar travay, mo gagn traka si mo'nn roul loto san lasirans, mo gagn traka si mo'nn fer enn exe de vites, sa inn al flase, pa kone si pa pou loto aryer la sa, oubien pou mwa, latet fatige. Kone 1500, 2000 pou ale la. Kifer? Parski mo konsian ki bann erer parey, li ena enn konsekans. Me selman kan mo get momem, mo poz mwa lakestion, ki konsekans dezobeir Allah? Mo pa resi trouv li. Mo pa resi trouv li. Parski ou kone, ziska ler mo pankor debout dan enn box ki dir mwa lakoz to'nn rat fajar gramatin, to ena sa, to ena sa, to ena sa pou done. Mo pankor trouv tousala. Kone, ziska ler mo pankor trouv, on dirait, si pa enn papie inn vini, inn dir mwa tel zour, tel ler, nou'nn flas twa, to pena hijab. Me, bon, kontign kouma mo ete. Li ti sifi pou enn selwi ki ena iman, kan li al kone sa kiksoz ki apel maasiya, ki apel zanb, ki apel sayyi'a, se bann mo ki vini dan Koran pou montre ki sa aksion la ki to'nn fer, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kontan la, li pa'nn kontan. Vedir kouma mo santi mwa lor later, mo kone Rab sa later la, li pa pe kontan mwa la. Kouma mo pe viv? Ou'nn get kan ou rant dan travay, kan ou kone, on dirait, bourzwa, supervisor, manager, on dirait, inn fini gagn lakros, kouma nou dir, gagn ou margoz la. Kouma ou viv? Ou'nn get demin, sipa kan ou'nn al kot fami, ayo, be papa, mama la mem pa koz ar mwa, ki mo pou al fer laba? Be zame nou dir nou, be mo lor so later, mo pe viv lor so later, be li pa pe kontan ar mwa sa ki mo pe fer la la. Mem si mo pankor trouv konsekans la, ser frer, ser, me omwin, rapel momem, eski mo ena lafwa, mo ena iman, mo ena krwayans dan sa ki nou apel labalans? Balans. Sa ki nou apel al-mizan. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, zour qiyama, tou parol ki mo'nn dir, tou aksion ki mo'nn fer, tou sign ki mo'nn signale avek mo lizie ki personn pa'nn trouve, tousala vinn lor sa balans la, sa zour la. Kone bann savan kan elabor bann kiksoz ki vinn lor balans, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir nou, to fer enn sourir dan vizaz to frer, to ser, se enn sadaqa. Kouma ou pez enn sourir? Kouma ou pez sa, ou? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek so bann konpagnon, zour ki kan bann la ti get Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu pe mont lor enn pie e zot trouv so tibia, sitan li ti meg, Ena inn fer enn ti sourir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn lipie Abdullah dan balans zour Qiyama pez pli lour ki Uhud. Li pez pli lour ki Uhud. Sa balans la, kouma li ete sa? Kan Aisha radiyallahu anha, enn fwa kan li pe koz enn parmi bann epouz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan li al dir li, pa so nom direk lot madam la, li al dir li par enn de bann kalite ki ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Aisha, to'nn dir enn mo, si pran sa met dan lamer, li sanz gou lamer. To'nn dir enn mo, si pran sa met dan lamer, li sanz gou lamer." Kone dan lamer, ou kone konbien kiksoz zete, konbien deverse, konbien, selman gou lamer deza sanze. Me selman zis lakoz li'nn al dir konsernan enn bann lezot epouz, par enn de bann mo ki pe koz konsernan so fizik. Kouma nou, nou abitie dir, sa longay la pe vini. Bann expresion ki nou donn lor enn dimoun. Si met sa dan, be kouma peye sa zour Qiyama? Donk nou, nou pa resi arive konpran ki lefe nou bann pese fer. Nou pe kontigne 10 an, 20 an, 30 an, ena inn ariv 60 an. Ena pe zwe lor so 70 tou, li ankor pe kontign parey li. Li ankor pe koz koze dimoun, li ankor pe rat namaz, li ankor pe ale parey. Kifer? Parski pena okenn flash ki'nn flash mwa ziska ler. Me selman li sifi ki li demann limem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa innal abda la yuhramu min rizqi bi dhanbin yusiba." Sertennman enn serviter, so rizk diminie, vedir so manze bwar diminie pou sak pese ki li fer. Pou sak pese ki li fer, sa fer enn konsekans lor so lavi. La aster mo koumans drese aster. Parski kan dir ou rizk diminie, fode pa ou panse, ou dire demin kan madam pou tir manze, to'nn fer pese zordi, donn twa lamwatie. Non, pou donn twa parey li. Li pou donn twa parey. Me selman kan to pou gagn to lapey, kan se depans to pou ena, to pou bizin diminie to komision lafin dimwa avan to aste aster. Sa ki to ti pe abitie pran 2 liv, to pou bizin koumans pran pou 1 liv aster. To koumans trouv lavi vinn dir. Li vinn koumsa. Kone, ena kan ou dir li koumsa so rizk pou diminie, li pou al pran provizion demin la. Tansion mo rizk diminie, pa koumsa ki li diminie. To rizk diminie, letan to get selwi ki akote ar twa, so marsandiz pli pa bon, so marsandiz pli ser, so gato ki li pe vande pli, me selman kliyan la kote pa rant kot twa. Ki'nn arive? Kikenn inn travay mwa? Personn pa'nn travay twa, to mem inn travay twa. Kone, tro fasil sa. Met tir sa lor mo ledo, met lor ledo enn lot. Ayo, sa kikenn inn ris leker lor mwa, kikenn inn travay mwa. Pa krwar sa, to mem inn travay twa la. Li pou vini, li pou met enn otokolan zis lor lakes la, dwa pou barakat, li met, kol li lor to pos. Fer to met li lor lakes la. Parski kliyan la pa rant, kan to kas res dan to pos 24/7. Trouve kouma enn sirkwi lespri bloke? Li met enn otokolan lor so lakes, sa pou amenn barakat. Ler namaz li pa bes 7 er, barakat pou vini. Kouma to fer sa? Selwi ki donn twa barakat la, inn ariv ler pou to al fer sizda pou li, to pa fer. Kouma li pou donn twa barakat la? Ki'nn ariv nou, frer? Mo pankor trouv konsekans mo bann dezobeisans Allah lor mo lavi. Mo ankor pe krwar lefe COVID-19, lakoz sa tou travay inn tonbe. Pa krwar sa. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala anvi donn li so rizk, mem pou ena COVID-25, dimoun pou vinn tap so laport pou dir li sa pou ou. Li pa'nn bizin sorti, li. Li pa'nn bizin sorti. Kan pe dir mwa ki sak pese ki mo fer vinn enn pwin nwar lor mo leker, enn pwin nwar. Vedir, tank dimoun la fer pese, fer pese, fer pese, leker la vinn nwar, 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 li koumans andirsi, li koumans vinn dir. Lerla mem kan ou vinn kot mwa, mo tir mousalla, mo donn ou, mo dir ou fer namaz. Koumadir namaz pa obligatwar lor mwa, obligatwar zis lor ou. Lerla mem ou trouv azann pe done, mo dir bes televizion. Ofet, kan azann done, pa dir vinn bes televizion, inn dir twa vinn hayya salat. Inn dir twa vinn ver namaz, pa dir twa bes televizion. Sa ki'nn ariv mwa zordi, frer. Vedir, mo'nn tann azann la, wi, non? Mo'nn tande, li bes televizion. Me selman pou reponn la, li pa tande. Lahum adhanun la yasma'una biha. Zot ena zorey, me sa zot pa tande avek sa zorey la. E parmi bann lefe, ser frer, ser, se ki si azordi mo pe trouv gramatin mo leve fajar, delo pankor koule. Mo rant lakaz tanto 5 er, aster mo pe tann robine, mo dire pe koumans ronfle, avan azann Esha done, delo fini arete. Ou pou sote pile, gouvernman dir ou li pou donn ou delo 24/7, ou pou dir mwa ena lor tank lao, ou pou dir mwa ninport kwa. Dan din, nou pou dir ou enn sel kiksoz, se zis pese dimoun ki anpes lapli tonbe dan enn plas. Se zis dezobeisans zanfan Adam ki anpes lapli tonbe. Kone ladan ki drol? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, tou le lane, mem kantite lapli tonbe dan lemond. Hadith. Tou le lane, mem kantite lapli tonbe. Zame finn ena enn lane kot enn gout inn tom plis, lot lane enn gout, non, non, tou le lane mem parey. Me pourtan, an lan XXXX, me ti bien gagne, sa lepok la, rezervwar ti plin. La pe ariv desam, li pankor tonbe. Li tonbe, li. Me selman li tom lor lamer, lerla kot ou pa resi ramas li. Li tom dan bann plas kot pena bann fasilite pou ramas delo, pou kapav vinn dan rezervwar, afin ki ou resi servi li. La li tonbe alor. Pou tonbe, li pou tonbe, li. Tou le lane fini mete sa. Me selman, li al tom bann plas kot li pa servi nanye. Parmi bann lefe ki nou bizin kone, ser frer, ser, se ki nou pese anpes lapli tonbe. Parey koumsa mem, apar, ant parantez, nou dir, mal distribie zakat. Mal distribie zakat anpes lapli tonbe dan enn landrwa. E dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Walawla al-bahaim lam tumtir." Si pa ti ena zanimo, lapli la pa ti pou tom ditou mem. An dot mo, ou dire enn de kout kan linn tonbe la, lakoz sa bann zanimo la. Sinon pa ti pou tom ditou mem. Donk, si la osi, ser frer, ser, mo pankor gagn flash la lor mwa, mo ankor pe krwar loto ki deryer mwa la sa. Be, mwa pou konpran sa, me ki kiksoz anpes mwa krwar ki mo pese ki pe fer tou sa bann kreatir la soufer? Parski mwa ki kone ki mo fer. Mwa, mo kone ki mo dir. Mwa, mo kone kan mo tousel, kouma mo ete. Sa la lakoz kamera brake, bone, mashallah. Kan mo tousel, mwa ek Allah kone ki mo ete. Se pou sa ki, parmi bann konsey ki bann tabi'in amene, dir nou koumsa, get kouma to ete anver Allah an kasiet, li pou amelior to sitiasion kot an piblik. Nou anvi konn nou lakrint d'Allah se kwa? Se pa kan nou dan masjid, se pa kan nou dan leson. Get demin kan nou tousel. La nou pou kone kantite nou per Allah. Donk, parmi bann lefe ki enn pese amene, ser frer, ser, se ki anpes lapli tonbe. Se pou sa ki Nouh alayhi salam, letan li vinn ver so pep, premie kiksoz ki li dir zot, Apre avar ki li pe dir Allah, malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala deza konn tou, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Wallah, mo dir zot, demann twa pardon, sertennman to'nn pardone. Answit, li kontigne, li dir, يرسل السماء عليكم مدرارا. Premie kiksoz ki, kan enn dimoun demann Allah pardon, vedir li kit pese, Allah subhanahu wa ta'ala fer lapli tonbe. يرسل السماء عليكم مدرارا. Ena parmi bann savan, ser frer, ser, kan zot explik nou sa aya la, zot dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, يرسل السماء, li anvway lesiel. E nou kone ki lesiel, se lapli. Answit, se barakat. Answit, se nou rizk. وفي السماء رزقكم وما توعدون. E dan lesiel, ena zot rizk e sa ki nou promet zot, vedir Jannah. Vedir par istigfar, ou pe garanti barakat, ou pe garanti lapli, ou pe garanti ou rizk. Kan nou pe dir par istigfar la, se kwa? Vedir par res lwin ar pese. Azordi, ser frer, ser, nou pran li, nou pran li. Ti fek le 1er novam la. Nou ankor pe, le 1er, le 2 novam ki konze piblik. Nou mem nou pa pe kone. Zordi inn ariv le 16, 15 zour inn ale dan nou lavi. 15, 15. Ti fek le 1er zanvie la. Ti fek la lan 2000. Ena ti pe dir, sepa ki pou ariv lafin dimond, et cetera. Ti fek la lan 2000. Ti fek la ou'nn pran nesans la, hein? Ti fek la sa. Komie letan inn pase alarier de ou? Ou get sa letan la ki vites pe ale? Nou leve gramatin, nou ankor pe panse tanto ki kari pou kwi. Inn fini kwi, inn fini lav baltann, inn fini ramase, pe al dormi, bizin kalkil pou demin aster. Mo ti ankor pe kalkil pou yer, mwa. Mo ankor pe mazine, mwa, ki pou kwi zordi. Inn fini ramas baltann la, demin nou rekour sa aster. Get lavi la kouma pe ale. Mo trouv ena kiksoz pa normal. Parmi bann kiksoz ki nou trouve la, ser frer, ser, se ki barakat inn anleve dan nou letan, wi, non? Barakat inn anleve dan nou letan. Donk, enn de bann fason ki enn personn li oule ratrap sa bann kiksoz la, se res lwin ar dezobeisans Allah. Kone nou zanfan Adam, nou pa kapav res lwin 100%. Me selman omwin nou diminie li e sa ki nou fer, nou demann Allah pardon. Nou zanfan Adam. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou zanfan Adam pou fer erer, me selman meyer parmi zot, se sa personn ki repantir la. Li pa gard sa pese la. Kifer? Parski sa pese la pou ena enn lefe lor li. Deziem parti ki avek nou, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone sa moman ki bann ki finn les zot anporte avek larises de Qaroun, zot al swet ki zot ena parey kouma li. Dan sa moman la, bann ki ena konesans, zot dir, "Waylakum." Ou dir, pa pe fer enn bad dwa pou zot sa. Kouma nou ti termine semenn pase, se lemo wayl, li vini pou dir maler. Me selman isi, a okenn moman, bannla pa pe swet bannla zot maler la. Parski enn dimoun ki swet maler lezot, vedir sa ki nou dir donn malediksion souvan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini dir li pa fer intersesion pou li. Me isi, li pe rapel zot, e kouma to kapav fer sa? Kouma to kapav dir enn parol parey? Kifer? Li donn zot larezon. E sa, alhamdulillah, depi nou ti pran Suleyman alayhi salam, kan lafourmi finn dir avek so bann fourmi rant dan zot lakaz, li donn zot rezon la. Donk, se enn de bann kalite ki nou kiltiv li, nou amenn li, se ki kan nou dir enn dimoun enn kiksoz, fer oubien pa fer, donn li rezon la ki fer nou dir li sa. Pa zis dir li, fer sa, pa fer sa. Non. ويلكم, answit ki li dir, ثواب الله خير. ثواب الله. Rekonpans depi Allah. خير. Si nou get li dan langaz arab kote gramer, pena alif lam avek lemo خير, vedir li indefini. Kan enn kiksoz indefini, vedir dan ninport ki aspe ki ou panse, et sir, rekonpans ki Allah donn ou, li meyer ki tou sa ki ou pe panse. Pran zis sa trwa mo la, la. ثواب الله، ثواب الله خير. Sa enn pli meyer ki ena. Demin, ou gagn kiksoz. Ninport kwa. Enn kikenn inn kontan li. Lakoz Allah, mo donn twa sa. Be to pa trouv, non, mwa osi mo trouv li zoli. Me selman mo'nn aprann enn kiksoz dan soura 28, soura Qasas, mo anvi viv li. Ki kiksoz? Seki sa ki Allah rekonpans mwa, li meyer ki ninport ki kiksoz. Vedir li meyer ki sa, si pran li alor. Premie kiksoz ki sa bann personn la amene, zot fer sa bann lezot ki finn al swet ki zot ena parey kouma Qaroun, fer zot detase pou fer zot gagn alternatif ki meyer ki sa. Detas twa avek sa, li pa bon sa. Me selman, mo pe donn twa enn ki meyer aster. Me selman zot kontigne, li dir, li ti tro fasil, li dir, خير لكم, meyer pou zot. ثواب الله خير لكم, meyer pou zot. Pa dir zot sa selman. Li dir, ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Li pa dir meyer pou zot, me li dir li meyer pou enn selwi ki amenn iman ek li fer bann bon aksion. De kiksoz. Enn, si to pena iman, pa atann Allah pou rekonpans twa. Parski sa ki disting nou, seki nou ena lafwa, nou ena iman, nou ena krwayans dan enn sel Kreater. Se Allah. Answit, sa krwayans la, li oblize et swivi de bann bon aksion. E enn bon aksion, se pa sa ki tou dimoun dir bon. Enn bon aksion, se sa ki nou fer pou fer Allah plezir, an swivan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki apel enn bon aksion. O, donk, sa dimoun ki dir ou koumsa, ou kone, mo iman dan mo leker, be namaz. Ha, sa Allah pou ziz mwa. To'nn bien dir, Allah mem ki zize. Me selman li reste ki a sak fwa ki Allah finn koz iman, linn koz bon aksion. Kouma to kapav pa fer bon aksion, twa? Sa dimoun ki dir ou, enn fwa so leker saf, so leker prop. Li pa koumsa. Si vreman to leker ti prop, li ti bizin pe amenn twa pou fer bon aksion. Enn leker ki prop, li pa kapav pa amenn bann lezot manm lekor la pou pa fer bon aksion. ويلكم ثواب الله خير. ثواب الله, rekonpans ki Allah done li خير, li meyer ki tou sa ki to pe panse dan ninport ki direksion. Deziem kiksoz ki nou aprann depi sa bout la, linn dir rekonpans Allah. Ser frer, ser, li pa'nn dir ki aksion. Li pa'nn dir ki aksion. Linn zis dir thawab, rekonpans Allah. Vedir kan li dir rekonpans Allah, par ki ou koumanse? Ou koumans par sa ki pli minim la, pli tipti la. Konpran sa bout la bien la. Allah mem ki amenn nou ladan la. Ou kone kan ou dir enn kiksoz, to vini mo pou donn twa. Ok, to pou donn mwa kwa? Pli minimem ki ena. Si mo'nn donn twa li, apel mo'nn donn twa. Pli minimem ki ena. To vini, mo pou donn twa kas, mo pran pli ti cents ki mo ena, 1 roupi. Apel mo'nn donn twa, wi, non? Isi, li dir thawabullah. Li pa'nn dir ki aksion so rekonpans. Vedir nou pran pli minimem bonn aksion ki ena. So rekonpans ki ou gagne, li meyer ki kwa? Li meyer ki tou sa ki Qaroun ti ena. Subhanallah. Me ala so rekonpans la ki ete alor. Wallah, si pli ti bonn aksion ki ena kan to rekonpans la, sa personn la, to kouver tou sa la, frer, me konbien bonn aksion par lord Allah ou abitie fer? Kouma ou kapav les ou anporte kan enn dimoun azordi ena kas, li pa kapav ena plis ki Qaroun? Be ou bonn aksion kouver li, wi non? Kifer ou les ou anporte ek so kas? Kifer ou ebloui ek so loto? Alhamdulillah, li ena, be twa? Pa neseser. Mwa, mo ena enn Peugeot dekapotab, mwa. Hein, non, de larou la, mo pe dir ou, bann P103 la. Okenn mal konpran Peugeot dekapotab ki ete. Ou kone letan li'nn fini met sa dan so latet, ki ofet kan li bizin pe koz enn masinn. Non, sa ki mo ena, alhamdulillah, kifer, parski minimem bonn aksion ki enn dimoun fer, so rekonpans ki li gagne kot Allah, li kouver tou sa ki Qaroun ena. Sa li vinn konparab, so lekontrer, avek sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pli ti pinision ki ena dan lanfer, alhamdulillah, zot konn hadis la. Se enn soulie an dife ki enn personn mete, sa fonn so laservel. Comment se fait-il, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou minimem laba, pou Jannah li pa pou donn nou minimem? Li pou donn nou minimem la, rod li selman. Pli ti pinision sa. Enn soulie an dife ou mete, li fonn ou laservel. Isi, pli ti bonn aksion ki ou fer, sa rekonpans ki ou pou gagne la, li kouver tou sa ki Qaroun ena. De la, mo al konpran kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, sa de rakat ki to fer avan Fajr la, kontigne aster. Sa de rakat avan Fajr la, li meyer ki sa dounia la, li otomatik aster, wi non? Parski si enn bonn aksion pe kouver Qaroun, be de rakat normal, li pou ramas sa dounia la net aster. Be si sa se lefe de de rakat sunna, mazinn ou sa ki obligatwar la, ki li vo alor. Zis pou nou al konpran ki nou dinn, bann ibada spiritiel amenn nou pou gagn plis kot Allah. Pa vedir ki lor dounia li pa pou donn ou. Li pou donn ou li. Me si ou pa'nn gagn li, kone lao la, ou pou gagn plis. E mo fer mem namaz do. Ki'nn arive? Ou pe gagn kas anplis. Abe, zame inn dir twa pou gagn kas anplis. Me inn dir twa pou met barakat dan sa tigit ki to ena la mem. Sa ki'nn dir twa. Li pe krwar li pou leve pou tahajjud, statement kan ou vini apre 3 mwa, li pou gagn anplis, mo dir bann kokin donn twa alor. Apel sa vol sa enn la. Me selman sa tigit ki to ena la mem la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer twa devlop satisfaksion ladan. Allah fer twa satisfer sa. Sa to ibadat pou fer twa arive. Answit, lao la, be, Qaroun pou get twa pou zalou. Sa se premie kiksoz ki bann la dir, thawabullahi khayr. Me selman li met kondision la, liman amana wa amila saliha. E an dernie, ser frer ser, li dir, wala yulaqqaha illa sabirun. Ha o feminin, wala yulaqqaha. Laqiya vedir zwenn. Se pou sa kan nou dir ila liqa, vedir lor nou prosenn rankont. Wala yulaqqaha, pa pou zwenn avek sa. Ha la pe refer avek thawabullah. Pa pou res li gagn sa thawab la. Illa, exsepte. Laba inn met enn kondision la. Thawabullahu khayr liman amana wa amila saliha. Rekonpans Allah li meyer pou enn selwi ki ena iman e li fer bonn aksion. Me selman li pa pou resi ariv laba. Ariv kot sa? pou gagn sa rekonpans la. Ou ha refer a wa amilus salihat, parski limem ki o feminin isi. Bann bonn aksion. Li pa pou resi amenn sa bann bonn aksion la. Kisannla? Illa sabiroun, exsepte enn kikenn ki ena pasians. Ou kone, ser frer, ser, kan nou koz lapasians, nou ena tandans touletan al ver sa fami ki ena enn mayet kot zot la. Kan nou koz lapasians, nou al ver sa personn ki'nn perdi travay la. Nou al kot sa dimoun ki malad dan lopital, bien grav la. Nou al ar li, nou dir zot, pran pasians. Be li pa bon la? Li bon, alhamdulillah. Me selman sa se trwaziem e dernie nivo de lapasians. Deziem nivo de lapasians, se sa dimoun ki lokazion pe prezant devan li par lasitiasion pou dezobeir Allah, me li dir non. Li dir non. Kone kot li travay, tou le semenn li gagn enn tann sek. Kone ki vedir tann sek? Vedir li gagn tiyo. Mazinn ou, inn ariv 20em zourne la. Vedir pran depi premie zourne li vini, bann la bat so samdi, dimans tou, mem zot blok sime, tousala, tousala pou zot pa enn problem. On dire li pran, li vini mem, li pe swiv mem, li pe vini. Li'nn trouv kisannla inn gagn meday, li trouv sa lane la mem enn sel seval, on dire gagn tou le kat koup ki ena. E bann kamarad la inn bien dir mwa, inn bien dir mwa. Sa tantasion la koumans vini la. Sa tantasion la koumans vini. Ziska ariv lor dernie zourne, on dire zourne internasional, tou bann zoke sot pa ninport ki pei, amenn ankor dezobeisans isi. Li gete, li gete. Anmemtan laba, li pe gagn presion, so madam dir li koumsa, be lakaz to'nn dir kan to marye ar mwa, dan 2 an to fini ranze, zordi inn ariv 3 an, pankor nanye. On dire li koumans gagn sa presion la laba. Isi, li pe trouv tou timing ki li pe gagne dan sir. Me fasil pou nou dir nou pa zwe lekours nou. Me selman sa marsan roti ki travay anba kot bazar, sa frer ki travay, on dire kan bann la fini zwe kot Tot Lepep pe koze divan la, li tann sa konversasion la. Tante pa tante? Nou, nou pa zwe, nou. Li vre, nou pa zwe parski dan nou lanvironnman pena li. Me selman sa frer, sa ser ki dan enn sitiasion koumsa la, la. E kan pou, on va dire, vinn lor samdi ler lekours, bann la met radio la for, li tande, e, avi pa sa bann la ti pe dir la, la, li mem ki'nn gagne la, la. Tou le samdi li pe tann sa. Kone si li tann bann seval 100 pou 125, gaspiyaz, fre lesans pa tire sa. Me si li tann bann seval 100 pou 1200, e ankor mwa, kone mo pena pou ale aster. Lontan si mo ale, kouma mo pas kot laport Saint-Marc, zot tou fini trouv mwa lor televizion. Aster lor mo portab, mo net baw, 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 baw. Mo pena pou bouze la. Sa pou kone ki mo remet la, portab anba. Sa pou kone. Pou vers lor mo kont direk sa. Ale tini sa aster. Dir sa frer la pa tante. Kouma li rerant lakaz, li retann koze. Lakaz to pankor aranze, to ti promet mo papa sa. Li ale mem koumsa. Sa dimoun la, kan li pran sa pasians la, sa se deziem nivo de lapasians. Premie nivo de lapasians, ser frer, ser, se sa dimoun ki pran pasians pou ador Allah, pou li gagn sa rekonpans la. Kone si ou pena pasians, ou pa pou kapav ador Allah. Malerezman, azordi nou koz pasians dan ibadat ziska pe al fer hajj. Ayo, mo tann dir to pe al fer hajj, sa to bizin ena boukou pasians. Sa to bizin ena boukou pasians. Mo, atann, mo ale, boukou, to sir? Kifer ou pa dir li koumsa, demin fajr 4h25, to bizin ena pasians sa pou to leve sa ler la. Sa la pa pou tande. Ramadan pe rantre, pou to kapav fer tou to tarawi, to bizin ena pasians sa. To pe anvi terminn enn Koran, Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu la rayba fi, 600 paz. Hudan lil muttaqin. Li finn dekouraze la, li. Li get 600 paz. Si to pena pasians, zame to pou terminn enn Koran dan to lavi. Zame to pou ena. Ou kone letan laz 12 an, ou trouv mwa met enn hijab, Bliye ki mo al lekol Raoul Rivet, ou dire bann ena anpes mwa mete, hein. Sa enn lot issue sa, inshallah, vandredi lor khoutba nou pou amenn li. Me selman dan mo prop fami, letan ou dire poupou kala get, ayo, beti tipti koumsa, kot ou gagn demann? Si ou pena pasians, ou dire fer bann koze koumsa pa rant dan zorey. Pa les rantre sa bann kalite koze la. Ou pou tire. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura Maryam, "Rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadati." Rab de bann lesiel, later e tou sa ki ena ant, ador li e pran pasians dan so ladorasion. Sa se premie daraja de lapasians. Sa ki isi bann la pe dir, "Wa la yulaqqaha illa as-sabirun." Zot pa pou atenn, zot pa pou ariv sa nivo la, exsepte enn selwi ki ena pasians. Vedir koz tou konsernan sawab Allah subhanahu wa ta'ala, me selman, ser frer, ser, kouma nou dir, lapersonn li pa pou resi ariv sa daraja la osi lontan ki li pa devlop dan li, li bizin ena pasians pou li ador Allah. Dernie rapel ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, nou kapav al elabor lor la. Me selman, definitivman, li konsern nou tout un chacun. Ziska enn moman de refleksion. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, ayat 92, "Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a." Li pa permet pou enn krwayan li touy enn lot krwayan exsepte par erer. Samem ki nou dir aksidan. Samem ki nou dir aksidan. "Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu." Selwi ki arive touy enn lot par erer, vedir enn krwayan touy enn krwayan, so kafara, se ki li pou bizin liber enn esklav, li pou bizin pey diya. Diya vedir se enn kiksoz ki nou peye pou enn, si enn misie inn mor 100 samo, pou enn madam mor 50 samo. Me la, ant parantez, nou dir, gete, trouve dan larelizion la, donn misie pli boukou ki madam. Vedir si enn misie mor 100 samo, si enn madam mor konbien? 50 samo. Me selman, li al bliye. Kan misie la inn mor, bizin donn 100 samo. Nou pa al donn li sa dan so kabal, nou donn madam vev la 100 samo. Kan enn madam mor, nou donn 50, nou al donn so misie. Vedir ki sa ki gagn mwins la, se enn misie ki gagn mwins. Malerezman, nou, nou get li lor sa ki divan nou, nou dir, get sa, enn misie gagn plis ki enn madam. Ofet, li'nn mor bay la, so madam ki pou gagn sa la. Donk, nou kontigne par nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala dan sa aya la, li elabor devan nou pou enn kikenn ki'nn touy enn mizilman par erer. Answit, li dir, "Fa in kana min qawmin aduwwin lakum." Si inn arive to'nn touy enn kikenn ki, ofet, li pa mizilman kouma twa, vedir zot pa dakor. To'nn touy li par erer selman, vedir to'nn fer aksidan. Sa osi to bizin peye la. Sa osi to bizin peye. Pa krwar ou dir, "Ayo, enn non-mizilman," pa neseser. Lalwa dinn dir twa, si dan Leta Islamik, to pou bizin pey li isi la. Ek trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa in kana min qawmin baynakum wa baynahum mithaq," si inn arive ant enn pep ki zot ena bann pak, bann langazman, bann kondision. Si inn arive to'nn al touy enn parmi zot par erer, sa osi to bizin pey li, me sakenn so fason peye diferan. Lor ki nou pe koze la? Nou pe koz lor tou bann ki to'nn tir lavi enn kikenn par erer. Ou finn kone kot nou pe vini la. Nou pa pas par kat, sink sime, me selman nou, nou bizin vinn par parol Allah avan. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammida." Selwi ki touy enn mizilman muta'ammida, vedir li kone ki li pe fer. Selwi ki pe touy enn mizilman, li kone ki li pe fer. Fajaza'uhu, so rekonpans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, fajaza'uhu, so lantre mem koumsa. Jahannamu khalidan fiha. To pou dan lanfer pou tou letan, twa. Bon, lakaz ou chek li, hein, dan soura 4, ayat 93. Wa ghadiba Allahu alayhi. Koler Allah lor li. Wa la'anahu. Malediksion Allah lor li. Wa a'adda lahu azaban azima. E Allah inn prepar enn pinision bien douloure pou li. Kat kiksoz. Enn, lanfer touletan. Deziem, koler Allah. Trwaziem, malediksion Allah. Katriem, dan li lanfer la, inn prepar enn kiksoz spesial zis pou li. Si Allah subhanahu wa ta'ala pe koz sa pou enn krwayan, enn mizilman parey kouma twa, wallah, be si mo dir ou enn zanfan, ki pinision pou atann twa? Si nou dir li pou enn zanfan, ki ou atann? Ou kone de fitra, de natir, ena konbien parmi nou ziska ler ankor koumsa la, kan li malad, ki li kriye? Ayo ma, ayo ma. Konbien koumsa? Ki kalite mama nou ena zordi? So zanfan pe gagn bate, to pa react? Kot nou'nn arive, frer? Kone, dan din, kouma nou dir, nou pa get par lemosion. Parski si nou get par lemosion, nou pou sagrin zanfan la. Nou pou tir koler lor paran la, li vre. Me selman avan nou tir koler lor sa kalite paran la, on dire letan ou get lalwa din mem ki Allah pe dir ou sa kalite dimoun la ki'nn prepare pou zot. Ou kalkile la, li pou al dan prizon, ar nou ti MRA ki nou peye la, ki li pou al, on dire, gagn manze bwar la. Si Allah pe trouv bizin donn twa malediksion. Me selman pou nou, kote sa zanfan la, aster. Letan ou tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann la dir li, nou ale, nou ale. Li ariv kot enn plas kot li'nn trouv enn zoli zardin. Li'nn trouv enn dimoun bien ot ladan. Li mem li dir, sitan li ot, mwa pe resi trouv so latet, kisannla sa. Li dir, e otour li, tou bann zanfan pe asize. Tou bann zanfan pe asize. Li dir, alafin, kan de anz la dir mwa, e dan sa plas kot to'nn rantre la, sa dimoun ot ki to'nn trouve la, sete Ibrahim alayhi salam. E sa bann zanfan ki to'nn trouv alantour de li la, se bann zanfan ki finn mor avan atenn laz de piberte. Kone zanfan la pou inn ale, inn ale selman, hein? Me selman la, la, dan nou krwayans, kot li ete selman la? Pa plito li avek Ibrahim alayhi salam ki ti avek enn papa boper koumsa? Pa per ou pe anrezistre, hein, lezot al tande. Pa plito li avek Ibrahim alayhi salam ki avek enn papa boper kouma, ki avek enn mama koumsa? Ou kone, letan bann la ti amenn sa personn la devan Omar radiyallahu anhu, ki'nn kokin, Omar radiyallahu anhu dir, wi, koup so lame. Li get Omar, dir, premie fwa mo kokin, to koup mo lame? Omar radiyallahu anhu dir, pa premie fwa to kokin, twa. Bann la vinn avek Omar, dir, oh, Omar, be, to konn li? Dir, non. Li dir, be, kouma to konn li pa premie fwa li kokin? Mazinn sa, ser frer, ser. Omar radiyallahu anhu dir, li pa dan prinsip Allah, kan enn dimoun fer enn pese premie fwa, Allah devwal li. Li dir, zame Allah fer sa. Fodre to'nn fer sa plizier fwa pou Allah devwal twa. Al konpran sa zanfan la ki'nn pase ar zot alor, bazan lor sa parol Omar la. Pou Allah inn devwal zot la, pa premie fwa zot bat sa zanfan la alor. Mwa fer lanket mwa, hein. Kouma nou dir, nou, nou get li kote din la. Pou Allah inn devwal zot, kone ki sa zanfan la inn pase alor. Donk, ki nou prefer, sa zanfan la kontign res ar zot oubien avek Ibrahim alayhi salam? Me selman sa de la, sa lalwa gete ki pou fer, me selman devan Allah. Devan Allah kwa? Ser frer, ser, lalwa din li koumsa. Si zot demann Allah pardon sinserman, atann laport tawba ankor ouver pou zot alor. Pa les ou lemosion domine ou. Lalwa aplike lor zot, zot al kondane. Si ti dan pei islamik, ou kone ki ariv zot likou la. Pena sape sa, hein? Pena sape sa. Me selman, laport tawba ankor ouver. Zot pou bizin gagn konsekans de zot aksion. Zot pou gagn dan dounia, dan axirat. Me selman, sa ki inn pase la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki nou demin pli pa bon ki sa ki nou trouve azordi. Vedir, kone dan ki dekadans lasosiete pe ale, e si lasosiete pe al dan sa direksion la, kone zour Qiyama pa lwin alor. Pe montre nou ki nou demin pli pa bon sa ki nou trouve azordi. Donk, sa ki nou pase sa lane la, kone 2021 pou pli grav ki sa. Sa zamana la ki pe vini, alaykum anfusakum. Sakenn parmi zot koumans get limem. La yadurrukum man dalla idha htadaytum. Bann ki dan lezot move semin, zot pa pou kapav fer zot nanye osi lontan ki nou tini nou ferm. Nou krwayans, kouma nou finn dir, ser frer, ser, inshallah, sa zanfan la, la nou pe koze, li avek Ibrahim alayhis salam, so paran nou kit dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, ki lazistis pou fer, pou donn, parski ou kone lazistis la, li kapav vini kondann zot 17 an, li, hein. Ou ve dir ou, les zot tande, lalwa la mem koumsa. Parski si ou kas leti plas ki pa bizin, ou kapav pas mem zour. Me si ou avoy lasid lor enn zanfan, ou ena sorti dan 7 an. Sa pou montre ou vre zistis, se kisannla ki pou done. Se Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou protez nou avek nou fami kont bann fitna ki pe vini, parski nou pe trouve de zour an zour ki direksion nou pe ale, afin ki nou vinn devan li vreman kom enn de so bann bon serviter. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.